Gava dinê min hanî ser ekranê we OSES Tirkiye ya zaroka ku zarokê me yên yên Diyarbekirê yên Amedê ku bi amûrê xwe şew û wek bêjin teyfik û her wiha bi tebeqan pêşbaziyekî kirine li Diyarbekir ez ê wê wênim ser ekranê we û her wiha em ê berê xwe bidin Hewlêrê. Li Hewlêrê jî çayxaneyek heye. Zikakeka çayxanê heye, 24 saet liv û tevgerek li wir de heye, kesê ku têne wê derê sohbet û muhebete zêde dikin wê derê, tabî çaya wê derê jî ya Hewlêrê jî ya li sûka çayxanê jî gelekî navûdeng e. Pêşî Diyarbekir, dûra Hewlêr, dûra jî li stûdyoyê ne. Zarokên Baxlara Diyarbekirê bi îmkanên xwe teqlîda bernameya O Ses Tirkiye çêkirin û bi telefonên xwe qeyd kirin. Üç yıldır sahne alıyorsun. Dört jüriyi döndürmeye başardın. Dört jüri de çok istiyor seni. Önce sebebi sonra kimi seçeceğini karar ver. Vîdeoya pêşbaziya zarokên Diyarbekirî di medyaya civakî de gelek hat ecibandin. İşte bu be! Mîkrofona wan şev û lambaya desta bû. Gidiyorum gündüzü gece. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Butona wan firingî, maseya jûriyê jî zinarek. Beni seçersen seninle çok iyi yerlere giderim. Dema jûrî stranbêjan biecibînin jî ji ber ku kursiyê wan nazivire du zarok kursiya radikin û dizivirînin. İki kapılı bir handa gidiyorum. Vîdeoya pêşbaziya ku bi telefona desta hat qeydkirin li ser înternetê di demeke kurt de belav bû. Seda Sayan, işte bu be! Zarok dibêjin me pir dixwest em beşdarî pêşbaziya O Ses Tirkiye bibin. Ji bo vê jî me vîdeoya xwe bi derfetên xwe li gund di nav zinaran de kişand. Yorumu senden alalım. Ne düşünüyorsun? Hoş geldin. Hoş bulduk. İsmini öğrenebilir miyim? Adım Diyar, soyadım Ceylan. Yaşın kaç? 12. Nereden katılıyorsun? Diyarbakır Yemişalan. O Ses Türkiye'ye gitmek bizim hayalimizdi. Ve imkanlarımız olmadığı için köyde yapmayı düşündük. Köyde gerçekleştirdik hayalimizi. Domatesler falan kendi imkanlarımızla telefonla çektik. Ses Türkiye'ye çok gitmek isteriz. İnşallah gerçek hayallerimize kavuşuruz. İlk defa uçağa bineceğiz. İstanbul'a ilk defa gideceğiz. Denizi göreceğiz. Jürilerin kolluklarında oturacağız. İlk defa butona basacağız. Piştî vê vîdeoyê çêkerê bernameya O Ses Tirkiye 50 zarokên Diyarbekirî dawetê Stenbolê kirin. Zarok çûn stûdyoya bernameya O Ses Tirkiye li wê derê li ser kursiyên ji dil rûniştin û gihaştin xeyala xwe.